de qu'est-ce que c'est percevoir les entités. Dolayısıyla burada olacak olan şey aslında onlarla ilgili ne varsa bütün o beklentileri, yansıtmaları vesaire onların yıkıp yaratımını iptal etmek aslında. Et après, baisser ses barrières. Donc ça, c'est un exercice qu'on fait beaucoup dans Parler aux entités, de baisser ses barrières. Donc imaginez que vous avez des barrières et les baisser. Ve aynı zamanda çok yapılan, bu sınıflarda çok yapılan egzersizlerden bir tanesi bariyerleri indirmek. O etrafınızda bariyerler olduğunu hayal ediyorsunuz ve onları indiriyorsunuz. Et vous permettre de percevoir. Mesela içeriğini açıyor. Kimlik olarak. Pardon. İşlemler diyorsun, bahisleri tamamlamış. Yes. Ouais. C'est bon. Oui, et donc vous permettre de percevoir ce qu'il y a autour de vous sans attendre quoi que ce soit. Ve kendinize aynı zamanda izin vermek tabii ki ne olursa olsun, her ne şekilde olursa olsun alanınızda ortaya çıkan şeyleri görmeniz için. Et déjà, la première chose que vous pourriez faire, c'est déjà de reconnaître toutes les fois où vous avez perçu des entités, mais que juste vous n'en avez pas eu conscience parce que c'était pas comme vous l'attendiez. Ve aynı zamanda burada yapılacak şeylerden bir tanesi de siz beklediğiniz gibi ortaya çıkmadığı için sizin algılamadığınızı düşündüğünüz her yerinde yıkıp yaratımını iptal etmek. Est-ce que ça répond à la question? Acaba bu soruya cevap oldu mu sevgili Zuhal? Ona Aylin Hanım, d'autres questions. Evet ben Meral. bir şey sorabilir miyim? Tabii ki. Ben entitileri şöyle algılıyorum. Öncelikle şu soru, kaç çeşit entiti var? Ve bunların enerjileri nasıl ayırabilirim? Ben onları gölge ya da bulut şeklinde hissedebiliyorum ama varlığını hissediyorum. Duru göre olarak sadece gölge ve bulut şeklinde hissediyorum ama hani bazıları çok rahatsız ediyor, bazıları rahatsız etmiyor. Hani Okay, bir onların buraya kadar enerjileri... tercüme edeyim mi? Tamam. C'est la question de Meral. Elle demande comment différencier les entités. Elle les perçoit, elle les perçoit comme des nuages ou des ombres. Donc, combien de types d'entités il y en a et comment les différencier? Bonjour Meral, c'est une très très belle question. Merhaba Meral, bu çok çok güzel bir soru. Merhaba. Je crois que des sortes d'entités, il y en a une quantité infinie en fait, de tout ce que j'ai pu percevoir moi. Benim kendi algılayabildiklerim kadarıyla söylersem eğer sonsuz çeşitli entite var. Et c'est très difficile de faire des compartiments. Ve onları bir takım kompartımanlara, bölümlere ayırmak biraz zor. Je crois que toutes les semaines, je perçois des nouvelles entités que j'avais jamais perçues. Peut-être pas toutes les semaines, mais tous les mois peut-être. Hatta bana öyle geliyor ki yani her hafta olmasa da her ay ben daha yenilerini keşfetmekteyim bu çalışmalarla. Alors il y a quand même des gros domaines comme les entités de la Terre, les entités qui avaient un corps et qui sont décédées, les êtres de lumière. Vas-y. Yani şöyle büyük alanlara ayırabiliriz onları. Yeryüzü entiteleri gibi, işte ölmüş olanların entiteleri gibi, ışık varlıklar gibi. Et plein d'autres domaines qu'on connaît aujourd'hui. Et la question que j'aurais envie de te poser, c'est quelle est la valeur de différencier les entités en fait? À quoi ça peut servir? Ve tabii başka entiteler de var ve benim asıl burada sana sormak istediğim soru şu. Senin için onları birbirinden ayırt etmenin değeri nedir ve bu ne işe yarayacak eğer bunu yaparsan? İşte hiç bilmiyorum, ayırt etmedim ve ben hani hissettiğim an temizleyip sevgiyle gönderiyorum. Bazılarına birkaç tanesinde şöyle oldu. Askeri kıyafet şeklinde gibi hissetti. Bayağı iriydi. Ok. Ce n'est pas que je les différencie, moi. Je me demande seulement et je les perçois différemment. Et une fois là, je l'ai vu en uniforme de militaire. Donc, juste, elle se demande. Tu peux leur demander. Onlara sorabilirsin dedi bu arada. İşte onu hiç denemedim. Je n'ai jamais essayé, elle a dit. Vas-y. Şimdi yapabilirsin, hadi sor. Salut Nicole.
En E, fait, şu anda da mesela sık etrafımda sürekli olduklarını hissediyorum açık alanda da. Bazen ordu şeklinde olduklarını, kalabalık olduklarını da hissedebiliyorum. Bazıları böyle çok yaramaz da oluyorlar. Şımarıklık böyle oyun oynayanlar da var. Hani temizlik yaparken koltuk arkasında falan saklandıklarını da hissediyorum. Saklambaç oynar gibi ama hiç iletişime geçemedim. Beni burada durduran ne? Bunun değeri ne? Onu da bilmiyorum. Je les perçois tout le temps, même si quand je nettoie ma maison, je les vois derrière quelque chose, elles s'amusent avec moi et je les perçois même en grosse quantité. Et je n'ai jamais essayé d'avoir une communication avec eux et je n'ai aucune idée quelle est la valeur des entités ou de les différencier. alors, ce qu'il faut savoir, c'est qu'il y a 3 choses qu'on peut faire avec les entités. Burada 3 tane şey var yapabileceğimiz entitelerle ilgili olarak. Les déblayer, Onları communiquer temizlemek, onlarla iletişim kurmak et recevoir leur contribution. ve onların katkılarını alıp kabul etmek. Et c'est peut-être la première chose à leur demander, c'est est-ce que vous voulez être déblayé? Est-ce que vous voulez donner quelque chose, une contribution, ou est-ce que vous voulez communiquer? Ve belki de onlara sorulacak ilk soru, acaba temizlenmek mi istiyorsunuz? Vermek istediğiniz bir şey mi var yoksa iletişim mi kurmak istiyorsunuz? Evet, soru bu. Pardon. Pardon. Ben sürekli temizleyip gönderiyorum hepsini. Her nerede ne varsa. Sürekli temizliyorum, gönderiyorum. Elle dit qu'elle fait seulement le déblayage. Elle ne demande aucune question. Tu peux leur poser la question, mais tu peux aussi faire le déblayage, bien sûr. Yani temizlemeyi de yapabilirsin ancak onlara da soru sorabilirsin elbette bu soruyu. Çok teşekkür ediyorum katkınız için her ikinize de. Merci beaucoup pour votre contribution, elle a dit. Teşekkürler Meral. Et ce que tu peux faire, c'est quand tu as toutes ces entités autour de toi, demande lesquelles ont envie d'être déblayées. Ve etrafında bütün o entiteleri algıladığında şöyle de bir şey yapabilirsin. Onların hangilerinin temizlenmek istediğini sorabilirsin. Moi, je fais ça, je me connecte à toutes celles qui ont envie d'être déblayées. Et là, je fais la formule de déblayage. Mesela ben bunu yapıyorum, bunu soruyorum ve o temizlenmek isteyenlerin hepsine birden bağlanıyorum ve o temizlemeyi yapıyorum. Donc, pour ceux qui ne connaissent pas la formule de déblayage, c'est très, très simple. Ve bu temizlemeyi bilmeyenler için bu aslında çok çok kolay. En fait, ce qu'il faut savoir, c'est qu'une entité, elle est souvent coincée dans un espace-temps et souvent, elle ne sait pas qu'elle est morte, elle croit qu'elle est toujours là. Ve burada asıl bilmemiz gereken şu ki bir entite aslında zaman ve alan arasında arafta kalmış durumdadır ve orada olduğunun, öldüğünün, artık bedensiz olduğunun farkında değildir. Et la formule de déblayage qu'on utilise chez Access, elle permet de faire prendre conscience à l'entité qu'elle a le choix de rester ou de partir. Ve Access'te yaptığımız şey bu temizleme ile, cümle ile beraber ona burada kalmak ya da gitmek seçeneğini sunmak. Donc, on va dire vérité, qui êtes-vous? On le donne? Ouais. Okay. Orada şöyle bir şey yapıyoruz. Gerçek, siz kimsiniz? Veya sen Vérité, kimsin? qui étiez-vous avant ça? Gerçek, ondan önce kimdiniz? Alors là, l'entité, elle se dit, ah, j'ai été quelque chose avant. Ve biz bunu yaptığımızda entity kendi kendine diyor ki, oh, ben daha önce başka bir şeydim. Vérité, qui étiez-vous avant ça? Gerçek, ondan önce kimdiniz? Et quand on perçoit que l'énergie commence à bouger, Ve orada enerjinin hareket etmeye başladığını algıladığımız zaman on va dire, vérité, qui seras-tu dans le futur? Et hop, là, elle se dit, oh, mais je peux partir. Et souvent, elle part. ve orada o enerjiyi hissettiğimiz zaman diyoruz ki gerçek, gelecekte kim olabilirsiniz? Ve o zaman onlar da, oh evet bir dakika başka bir yere gidebilirim o zaman diyorlar ve gidiyorlar. Donc, on va faire ça. On va le faire aussi avec les entités qui ont un job, parce qu'il y a des entités qui sont là pour quelque chose. Par exemple, quelqu'un qui gardait une maison, qui est resté à son travail ou à son poste. Ve başka, excusez-moi, je me regardais juste si on est toujours sur Facebook, mais Vas-y, vas-y. bizarrement, on n'est plus sur Facebook.
C'est bizarre quand on fait une activité qui fait des trucs bizarres. Ve şöyle ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Sanırım şu anda artık Facebook'ta canlı yayında değiliz. Tam biz bu temizlemeleri yapmaya başladığımız sırada ilginç bir şekilde Facebook canlı yayınından düştük. İlginç bir şekilde. Donc, Wow. c'est vérité quelles sont... La deuxième, c'est pour les entités qui ont un travail. Et Oui. donc, c'est vérité quel est votre job. Vérité Ve quel est votre job avant ça. ikinci temizleme cümlesi de bir iş için burada olanlar için. Onlara da diyoruz ki gerçek c'était quoi vérité? Quel était votre job? Quel était votre travail ou votre job avant ça? Gerçek bundan önce işiniz neydi? Vérité, quel sera votre job dans le futur? Ve gerçek gelecekte işiniz ne olacak diyoruz. Gerçek. Gerçek, c'est vérité. On dit gerçek parce que pour être sûr qu'elles répondent bien la vérité et qu'elles essayent pas de faire autre chose. Ve gerçek diyoruz ki burada onun mümkün olduğunu bilsin ve başka bir şey yapmaya kalkışmasın. Wow, Et puis, c'était on va très vite. faire- C'était très vite que tu as commencé à parler en turc. Déjà. Et puis, on va aussi faire ce déblayage pour les entités qui répondent à un que et pas à un quoi, comme Ee, le i en anglais. Ve burada je ne sais pas comment je peux traduire ces deux mots. C'est comment en anglais? C'est it. Tu sais, pour certaines choses, on dit it et on dit pas chi ou i. Et nous, Ah. on dit que en français. Ve burada eğer doğru anladıysam burada bir cinsiyet ayrımına gitmiyoruz. Onlarda hem kız hem erkek var ve biz bunu yapmıyoruz. Zaten yapmıyoruz biliyorsunuz. Okay. Et donc, on va dire vérité, qu'êtes-vous? Ve diyoruz ki gerçek siz kimsiniz? Vérité, qu'étiez-vous avant ça? Gerçek ondan önce kimdiniz? Vérité, qu'étiez-vous avant ça? Jusqu'à ce que l'énergie bouge. Ve enerji hareket edene kadar diyoruz ki gerçek ondan önce kimdiniz? Et vérité, que serez-vous dans le futur? Ve gerçek gelecekte kim olacaksınız? Voilà comment on déblaye les entités. İşte entiteleri temizlemek böyle bir şey. Si vous voulez, on peut le faire. Juste vous tous chez vous, on va tous le faire en même temps. Comme ça va faire un gros travail. Wow, cool. O zaman isterseniz arkadaşlar şimdi hepiniz bulunduğunuz yerdeki entiteleri temizlemek için hep birlikte bu çalışmayı birbirimize katkı olarak yapabiliriz diye önerdi. Seçenlerle. Première chose, c'est baisser vos barrières. Yapacağımız ilk şey bariyerleri indirmek. Baisser vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Bariyerlerinizi indirin. Barrières. Bariyerlerinizi indirin. Daha da. Encore. Daha da indirin. Encore. Daha da indirin. Et puis, vous allez demander à toutes les entités qui ont envie de déblayer d'être là et d'être prêtes. Ve orada bulunan ve temizlenmeye hazır olan tüm entitelere sorun şimdi. Dans toutes vos maisons ou dans tous les lieux auxquels vous voulez vous connecter. Bütün evinizdeki olabilir veya bağlantı kurmak istediğiniz her yerde, tüm mekanlarda olabilir. Et on va faire la formule de déblayage pour toutes ces entités. Ve şimdi bütün bu entiteler için temizleme cümlesini yapıyor olacağız. Et vous pouvez tous le faire avec moi, comme ça. Ve hepiniz benimle birlikte yapabilirsiniz şimdi dedi. Donc, vérité, qui êtes-vous? Gerçek siz kimsiniz? Vérité, qui étiez-vous avant ça? Gerçek ondan önce kimdiniz? Vérité, qui étiez-vous avant ça? Gerçek ondan önce kimdiniz? Vérité, qui étiez-vous avant ça? Gerçek ondan önce kimdiniz? Vérité, qui étiez-vous avant ça? Gerçek ondan önce kimdiniz? Vérité, qui étiez-vous avant ça? Gerçek ondan önce kimdiniz? Vérité, qui serez-vous dans le futur? Gerçek gelecekte kim olacaksınız? Vérité, quels sont vos jobs? Gerçek işleriniz nedir? Vérité, quels étaient vos jobs avant ça? Gerçek ondan önceki işleriniz neydi? Vérité, quels étaient vos jobs avant ça? Gerçek ondan önceki işleriniz neydi? Vérité, quels étaient vos jobs avant ça? Gerçek ondan önceki işleriniz neydi? Vérité, quels seront vos jobs dans le futur? Gerçek gelecekte işiniz ne olacak? Vérité, qu'êtes-vous? Gerçek siz kimsiniz? Vérité, qu'étiez-vous avant ça? Gerçek ondan önce kimdiniz?
Vérité que tu vois avant ça. Gerçek. Ondan önce kimdiniz? Vérité, vérité que tu vois avant ça. Gerçek. Ondan önce kimdiniz? Vérité que tu vois avant ça. Gerçek. Ondan önce kimdiniz? Baissez vos barrières. Vérité que tu Bariyerlerinizi vois avant ça. indirin. Gerçek. Ondan önce kimdiniz? Vérité que tu vois avant ça. Gerçek. Ondan önce kimdiniz? Vérité que serez-vous dans le futur? Gerçek. Gelecekte kim olacaksınız? Puissiez-vous quitter? Ve Puissiez-vous şimdi burayı partir avec şimdi toutes vos empreintes électromagnétiques et chimiques de toutes sortes? Ve şimdi burayı terk edebilir, buradan gidebilirsiniz. Bütün manyetik ve kimyasal mühürlerinizle beraber. Right, talent, good and bad, pas qu'un peu online, shorts, boys and beyonds. Right, wrong, good, bad, pot, book, online, shorts, boys and beyonds. Voilà comment vous pouvez déjà déblayer beaucoup d'entités autour de vous. Ve işte buyurun bakalım nasıl bütün entiteleri böylece temizleyebilirsiniz. Cool. Wow. Et vous avez vu, c'est super facile. Ve gördüğünüz gibi bu çok kolay. Oui. Et juste prenez un moment pour voir si c'est plus léger autour de vous, si l'énergie est différente, pour voir ce que vous avez bougé vous déjà en faisant ça. Ve bunu yaptıktan sonra bakın bakalım etrafınızdaki alan nasıl, şu anda orada algıladığınız durum nasıl ve kendinize bunun için biraz zaman verebilirsiniz. Et reconnaissez vos capacités à l'avoir fait. Ve bunu yapmış olmakla ilgili kapasitelerinizin farkına varın. Que vous avez changé. Neyi değiştirdiniz? Farkına varın. Wow. Et je ne sais pas si on peut utiliser la formule de déblayage dans les groupes où tu vas nous mettre, Eileen. Je n'ai aucune idée. Normalement, cette phrase de déblayage, on n'utilise pas dans les Zoom ou dans ce qui est en public. Okay. Mais déjà, ils ont pris le contrôle et Facebook Live est parti. Donc. Ok. Et donc, Ben bir soru sorabilir miyim Aylin? Nous avons une question. Evet tabii sevgili Yasemin. Şimdi böyle yapılan büyüler oluyor. Entity tabii ki bunlarda. Bunları aynı şekilde ben çok algılamaya başladım insanların üzerinde bu büyüleri. Bunu aynı şekilde gönderebiliyor muyuz temizleme cümlesiyle? Elle dit qu'elle perçoit des magies, mais pas de bon sens. İyi anlamdaki büyüler değil mi? Kötü büyülerden mi bahsediyoruz? Aynen. Des magies, mais je ne sais pas le mot exact de magies qui ne sont pas pour les... Est-ce que c'est ce qu'elle perçoit quand elle déblaye? Bu temizleme yaparken algıladığım bir şey mi? Evet, temizleme yaparken veya bazen ilk gördüğüm anda algılıyorum. Quelquefois en faisant la déblayage, quelquefois quand je vois juste la personne. Donc, ça veut dire qu'elle perçoit des entités qui sont pas... qu'elle n'aime pas, en fait, c'est ça? Pas des entités, des magies. Des magies faites par les entités. Ah, des magies. Mais des sorts. Des sorts, exactement. Des sorts faits par les entités. Et elle demande si on peut utiliser ce déblayage, le même déblayage pour nous débarrasser aussi de ces sorts. Alors, les sorts, c'est pas pareil que les entités. Büyülerle entiteler çok aynı şeyler değil sevgili Yasemin. Les entités, c'est ce qu'on perçoit comme entité. Entiteler, entity olarak algıladığımız şeyler. Les sorts, c'est quand on croit que quelqu'un peut nous faire du mal. Büyülerse birisi bize kötü bir şey yapabilir zannettiğimiz zamanlardaki şeyler. Et quand on croit que quelqu'un, en disant quelque chose ou en faisant quelque chose, peut changer quelque chose chez nous. Ve başkasının bir şey diyerek ya da bir şey yaparak bizim kendimizde bir şey değiştirdiğimize inandığımız zamanlarda var büyüler. On appelle ça aussi les attaques psychiques, c'est ça, hein? Bunlar aynı zamanda psikik saldırılar da diyebiliriz. Et en fait, l'attaque psychique, elle ne peut exister que si on y croit. Ve psikik saldırılar sadece kişi onlara inanıyorsa olabilir. Donc, pour supprimer ça, dolayısıyla bunu ortadan kaldırmak için l'important, c'est de détruire et de créer toutes les croyances que tu as
que ça peut te faire quelque chose ou que ça peut faire du mal. Et donc, détruire et décréer tous les points de vue. Aslında orada yapılacak olan şey bu durumda oradaki bütün bakış açılarını ve o kişinin bu başka birinin ona bir şey yapabileceğini ve bunu yapabileceğine inandığı her yeri, bütün bu inanışları yıkıp yaratımını iptal etmek. C'est vraiment ce truc où nos points de vue créent notre réalité. Bu gerçekten işte tam da hani bakış açınız realitenizi oluşturur hali. Et si j'ai le point de vue que ces attaques psychiques, elles peuvent me faire quelque chose, elles vont pouvoir me faire quelque chose. Ve eğer ki ben o psikik atakların bana bir şey yapabileceklerine inanırsam, o zaman onlar bana bir şey yapabilirler. Donc c'est vraiment reprendre son pouvoir. Burada olay gerçekten kendi kontrolünü ele almak. Et savoir que personne n'a plus de pouvoir que nous sur nous. Ve başka hiç kimsenin kendi üzerimizde bizden daha fazla güce sahip olmadığını bilmek. Et donc, c'est détruire et décréer partout où vous croyez que certaines personnes ou certaines choses peuvent avoir du pouvoir sur vous. Dolayısıyla burada aslında ortadan kaldırılacak olan, temizlenecek olan şey başka birilerinin sizin üzerinizde etki sahibi olabileceğine dair sahip olduğunuz inançlar. Et si vous connaissez la formule de déblayage d'Access, vous pouvez bien sûr rajouter la formule de déblayage pour déblayer tous ces points de vue. Ve tabii ki Access'in temizleme cümlesini biliyorken Access bu cümleyi de bütün oradaki bakış açılarını temizlemek için kullanabilirsiniz. Est-ce que ça répond à ta question? Bu soruna cevap oldu mu Yasemin? Ben kendimdekine değil de başkasının demek ki düşüncelerini, inançlarını algılıyormuşum bu konuda. Onu algıladım. Elle dit que j'ai juste perçu que je perçois les idées, les points de vue des autres personnes. Ah! Quel talent! Est-ce que tu peux le reconnaître? Wow, bu ne güzel bir yetenek. Acaba bunu fark edip alıp kabul edebilir misin? Evet, yes! Oui. Aylin'cim bir soru sorabilir miyim? Nous avons une autre question. Bonjour! Evet sevgili Aynur. Ben çok küçüklüğümden beri entitilerin tamamını algılayabilen bir varlık olarak yeryüzüne herhalde gelmişim, bilemiyorum. Bu konuda ciddi kapasitelerim var, hissedebiliyorum, işte görebiliyorum, konuşabiliyorum. Yalnız bu Buraya kadar bir kapasitemi çevireyim. kullanırken Bir bazı saniye, bir saniye Aynur'cum. Tamam. Teşekkür ederim. Depuis sa naissance, depuis tout le temps, elle dit que probablement je suis arrivée sur cette monde pour les percevoir les entités. J'ai une grosse capacité à propos de ça. Je les vois, je les entends, je communique avec eux. Evet. Bu kapasitemi fark ettiğim zamandan itibaren bazı entitelerin bazı bedenlerde tutunmayı seçtiğini ve o bedeni seçtiği kişinin de ondan vazgeçemediği zamanlara şahit oldum. Il y a eu des temps que j'ai perçu des entités qui sont attachées aux gens et des gens qui sont attachés aux entités, c'est-à-dire qu'ils ne se laissent pas. Evet. Bu tutunan kişiler o entitelerden vazgeçmek istemiyor ve bunu bir güç olarak algılıyor. Et les gens qui sont attachés aux entités, ils le prennent comme un pouvoir et ne veulent pas se débarrasser de ce pouvoir. Ve bu güçten vazgeçemedikleri için o entitelerle bir bütün haline geliyorlar. Et comme il ne se laisse pas partir ce pouvoir, il devient en communion avec ces entités. O kişilerin kendilerinin bedenlerinde bu entiteleri temizleme durumumuz nasıl olabilir? Comment on peut déblayer ce type d'entité? Alors, en fait, on ne peut pas obliger... Alors, tu peux déblayer les entités en direct. Direkt olarak entiteleri temizleyebilirsin Aynur'cum. Mais comme tu l'as très bien dit et perçu, quand il y a une attache dynamique entre quelqu'un et une... Oh, je ne t'entends plus. Ah, mince. Ça va là? Oui, Ça va, revient? ça va. Oui, ça Ok. revient. Donc, je disais, comme tu l'as très bien perçu, quand il y a une relation dynamique entre une personne et une entité,
Senin de çok iyi algıladığın gibi bir entity ve bir kişi arasında bu şekilde dinamik bir bağlanma olduğu zaman tu peux rien faire parce que c'est le choix des personnes. hiçbir şey yapamazsın çünkü bu kişinin kendi seçimidir. Il faut que la personne fasse le choix de laisser partir l'entité. Burada o kişinin bu seçimi yapıyor olması gerekir o entity'nin gitmesi için. Que laisser partir l'entité, c'est toujours à son avantage à elle. Onun gitmesine izin vermek her zaman için onun kendi avantajına olacaktır o kişinin. Et malheureusement, quelquefois, il y a des gens qui ont des attaches avec des entités ou des relations avec des entités, des vies et des vies. Ve bazen de kişilerin hani yaşamlar boyu süren o entitelerle birlikte olma halleri, o bağlanma halleri, hatta birlikte yaşama halleri olabiliyor. On a même l'impression qu'ils sont les mêmes personnes presque. Hatta onların giderek benzer kişilere dönüştüğü de görülebiliyor. Et ça demande beaucoup de déblayage et de travail pour permettre à la personne de choisir de faire partir l'entité. Ve orada çok fazla çalışmak gerekebiliyor o kişinin o entitenin gitmesine izin vermesini sağlamak için. Ça va être vraiment des Oups, je n'entends plus. Ah mince. C'est perdu. Alors, ça devrait marcher là. Voilà. Ça va mieux? Ouais, ça va mieux, oui. Oui, je disais, ça demande beaucoup de déblayage et souvent de faire prendre conscience à la personne. Bu çok iş gerektirebilir, çok bir süreç gerektirebilir ve o kişinin bunun bilincine varmasını da gerektirebilir. Et ça peut être même difficile pour la personne. Ça arrive souvent dans les classes entités de justement faire partir cette entité. Est-ce que tu peux répéter? Je suis... Oui, je dis que ça peut être même difficile pour la personne, même si on est là, de faire partir cette entité. Ve onun için orada bulunsam bile bu o kişi için zor olabilir onun gitmesine izin vermek. Et après, il y a autre chose dans ce que tu as dit, c'est les gens qui ont l'impression d'avoir du pouvoir. Ve c'est bizarre. je t'entends et après, c'est vide. Est-ce que tu peux répéter encore une fois? Désolée. Oui. Oui, alors Marquetta pourra te dire que normalement, il paraît que les traductrices sont grillées à peu près en un quart. On est pas mal, hein? T'as tenu assez longtemps. Ouais. Ben her bir şey söyledikten sonra onu anlıyorum ve fakat size çevirmem gerektiği anda böyle bir boşluğa düşüyorum arkadaşlar. Onu söyledim hani tekrar çünkü son birkaç cümleyi tekrarlattığım için o da sana dedi ki Marketa sana söyleyecektir zaten normalde bu zaten yayınlarda 15 dakika sonra tercümanı kaybediyoruz. Biz gene iyi gittik dedi. Oui. Donc je disais que par rapport aux entités où elle a l'impression que ça donne du pouvoir aux gens. O insanlara güç kattığını zannettiren durumlarda bu entity ilişkilerinde. C'est ce qu'on appelle les démons souvent. Bu çoğu zaman demonlar yani şeytanlar oluyor. Pas toujours, mais dans la majorité des cas, c'est ça. Çoğu durumda olan şey bu aslında. Les démons sont une sorte d'entité qui veulent prendre notre corps, en fait, détruire notre corps, parce qu'ils veulent détruire la planète, en fait. Onların işi aslında bu gezegeni ortadan kaldırmak olduğu için onların ilgilendikleri şey bizim bedenimize sahip olmak ve aslında o bedeni de ortadan kaldırmak, yok etmek oluyor. Et donc, ces entités font tout pour que les gens aient l'impression que s'ils les gardent, ils vont avoir plus de pouvoir, ils vont pouvoir mieux faire et ils vont être mieux. Ve insanlar bu yüzden de zannediyorlar ki eğer onlara sahip olurlarsa o zaman daha fazla güçleri olacak, her şeyi daha iyi yapabilecekler, daha iyi olacaklar. Donc là aussi, c'est faire prendre conscience à la personne qui a ça, sans lui dire. Il faut qu'elle prenne conscience elle-même, bien sûr. Ve burada yapılacak olan şey o kişiye bunu söylemeden bunun bilincine varmasını sağlamak. Et là, vous pouvez faire la déblayage des démons aussi. Ve orada şeytanların temizliğini de yapabilirsiniz. Il y a un déblayage différent. Oui. On ne le dit pas pour ne pas avoir de résistance. On ne dit pas à la personne qu'il y a des démons pour ne pas confronter une résistance.
Euh, Je ne comprends pas la question. Ok. Tu as juste dit que on ne dit pas à la personne, mais on fait le déblayage, si j'ai bien Si, compris. on peut le dire à la personne. ok. Si. J'ai dû ok. m'exprimer. Ok. Si. Kişiye söyleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Orada bir yanlış On peut anlaşma lui oldu. dire qu'on peut faire le déblayage aussi, c'est comme on veut. Ok. Yani söyleyerek de yapabilirsiniz, söylemeden de yapabilirsiniz. Et le déblayage des démons, c'est en anglais, par contre, parce que ça Ve fonctionne beaucoup mieux. bu temizliği İngilizce yapıyoruz çünkü böylesi daha çok çalışıyor. Il veut dire revenez d'où vous êtes, retournez d'où vous venez, ne revenez jamais à moi, à mon corps ou à cette réalité. Ve bunun karşılığı şu, Türkçe karşılığı, geldiğiniz yere geri dönün ve bir daha asla buraya ve benim bedenime gelmeyin. Et donc c'est en anglais, c'est return to from whence you came, never to return to us, our body and this reality ever again. Ve bunun İngilizcesi go back from whence you came and never return back to this reality and to this body again. Exactement. Aynen öyle dedi. Mais en fait, tu l'as compris par rapport à ça va toujours être le travail de permettre aux personnes de prendre conscience des choses sans qu'on leur dise c'est comme ça. Ah, c'est ça que je voulais dire. Pardon. Okay. Je vais expliquer. Ve orada aslında yapılacak olan şey o kişinin olan bitenin farkındalığına, bilincine varmasını sağlamak. Gidip de ona böyle pat diye söylemek yerine. Oui, ce que je voulais dire, c'est que c'est important de ne pas dire aux gens je perçois une entité sur toi ou je perçois un démon sur toi, mais plutôt si on le perçoit, d'arriver à ce qu'ils en prennent conscience eux. Ve burada aslında yapılması gereken önemli şey, ben sende bunu algılıyorum, sende bir şeytan algılıyorum, entite algılıyorum, bunu temizleyelim değil, onların bununla ilgili farkındalığa varması için soru sormak. Oui, c'est ce qu'on fait très souvent en Turquie. Souvent et souvent. Ouais. Et ça fait peur aux gens, en fait, ça. Ouais. Et ça les arrête, en fait. Evet. Ve ben dedim ki bunu çok yapıyorlar kişiler birbirlerine, hani sende o var bu var diye. Evet dedi ve bu kişileri aslında korkutur ve onlarda işte o zaman direnci başlatmış olursunuz dedi. En plus, s'ils en prennent conscience eux-mêmes, ils vont pouvoir le dire et vous pourrez dire ah mais si tu veux, moi j'ai des outils pour ça. Je peux faire des choses. Ve o zaman mesela onlar bunun farkına, bilincine vardıklarında siz diyebilirsiniz ki ya ve benim bunun için araçlarım var istersen diyebilirsiniz. O zaman akış çok farklı bir şeye dönmüş olur artık. Et ça sera beaucoup plus facile parce que ça viendra d'eux. Oui. Ve bu çok daha kolaylaşır çünkü artık iki kişi birlikte yapıyor olur. Çalışıyor olur bunun üzerine. İki taraf. Soru sorabilir miyim Aylin? Aylin'cim, Aynur bu için konuda tamamsa evet. bu konuda şöyle bir durum var. Eğer o kişi bu portalını açık tutmayı seçerse bu durumda bir şey yapamıyoruz herhalde. Ça devient, Yani ça ondan devient toute une vazgeçmiyorsun. classe. Ça devient toute une classe maintenant. Et si jamais la personne a une portal, je ne sais pas si le maman... Ah, effectivement, le portail, on ne va pas en parler là. C'est vraiment quelque chose de très spécifique et il nous faut plus d'une heure. Ve Aynur'cum dedi ki portallara girersek bize bir saatten fazlası gerekir. O şu anda burada tadımlıkta bunu yapmayalım. Aylin, Tamam, ben çok bir teşekkür soru ederim. sorabilir miyim? Rica ederim. Evet, birinin sesini duyuyorum ama kim olduğunu bilmiyorum. Evet. Ben Hatun. İnan Esinti. Tamam. Bir soru sorabilir miyim? Sırayla alayım. Önce İnal Esinti'yi alalım. Sonra Hatun'u. Çok az vaktimiz kaldı zaten. Teşekkür ederim. Yani entiteleri fark ettiğimizde portal mıyız veya farkındalığımız mı yüksek? Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Bir. İkincisi eğer Bir dakika. portal... Tamam. Önce birinciyi çevireyim. Tamam. Teşekkür ediyorum. Evet. Elle a deux questions. La première, c'est que quand on perçoit les entités, est-ce que ça veut dire qu'on est un portal ou que seulement que notre perception, c'est bien? Non, ça veut pas dire, ça veut juste dire qu'on perçoit les entités.
Yok, bu hani portalsınız falan demek değil. Bu sadece entitileri algılıyorsunuz demek dedi İnalcığım. Sıradaki soruyu alabilirim. Peki bunu yani farkındalığımız yüksekse onlardan nasıl faydalanabiliriz veya nasıl kullanabiliriz veya ne yapabiliriz? Veya onları rol arkadaşı seçebilir miyiz daha doğrusu? Qu'est-ce qu'on peut faire alors avec les entités? Est-ce qu'on peut être est-ce qu'on peut créer avec eux? Est-ce qu'on peut les utiliser à notre avantage? La question, c'est qu'est-ce que tu as envie de faire avec les entités? Buradaki asıl soru sevgili İnal Esinti, sen onlarla ne yapmak isterdin? Evet, bir rol arkadaşı olmalarını isterdim. Je voudrais les avoir comme des playmates. Je ne sais pas le mot en français. Un ami avec qui on joue. Ok, demande ça. Et déjà, tu peux le faire avec ton équipe. Tamam, o zaman bununla ilgili onlara soru sor ve böylece ekibini de oluşturabilirsin. On a tous une équipe d'entités avec nous, donc tu peux demander à ton équipe d'être là avec toi, de se montrer et de communiquer avec toi. Hepimizin takım arkadaşları var ve sen onlara kendilerini göstermeleri, seninle iletişime geçmeleri için soru sorup talepte bulunabilirsin. Mesela sorularımız neler olabilir? Quelle question on peut utiliser pour cela? Juste, tu leur demandes en fait. Juste, tu demandes à ton équipe d'être présent avec toi et de jouer avec toi. Sadece bunu sor. Yani onlara sadece seninle birlikte mevcut olmaları ve seninle oynamalarını iste onlardan. Teşekkür ederim. Ils attendent que ça. Ve sadece bunu bekle dedi. Pardon, onlar sadece bunu bekliyorlar dedi. Teşekkür ederim. Merci beaucoup, Aldi. Est-ce que tu as déjà connecté avec ton équipe? Acaba sen takım arkadaşlarınla çoktan bağlantıya geçtin mi? Geçmiş olabilir misin dedi İnalcığım sana. Evet, evet. Ama farkında değilim ne kadar ileride veya ne kadar gerideyim. Oui, mais je ne perçois pas avec où je suis avec eux. Avancé ou juste commencé. Ok. Ok. Aylin'cim minicik bir soru sorabilir miyim? Sırayla gidelim arkadaşlar. El kaldırabilirseniz ben sırayla alayım. Konuşma araya girince biraz sıkıntı oluyor. Burcucuğum, senden önce Hatun var. O yüzden biraz beklemeniz gerekiyor. Tamam. Tu disais quelque chose, Florence? Je n'ai pas entendu. J'ai dit, si on a le temps, on fera un petit exercice avec l'équipe à la fin. Mais là, déjà, on se prendra 5 minutes. Voilà. On a encore des questions et on se prendra 5 minutes pour faire un petit exercice avec l'équipe. Vaktimiz kalırsa bu takım arkadaşlarıyla ilgili çok ufak bir egzersiz de yapacak bizimle arkadaşlar. Bayağı hediye dolu bir akşam oldu. Son 5 dakikamız, belki bir soru daha alıp ondan sonra artık kapanışa geçeceğiz. Hatun, senin sorunu alacağım. Diğer sorular için arkadaşlar birçok soru gördüm. Maalesef herkesi süremizi zaten açtık. Cevaplama şansımız olmayacak gibi gözüküyor. Hatun. İyi akşamlar. Entitilerle nasıl para yaratabiliriz? J'attendais cette question. Comment on peut créer de l'argent avec les entités? Alors, je le redis, comment? C'est pas la bonne question. O zaman ilk cevabı veriyorum. Nasıl doğru soru değil. Demande aux entités qui sont meilleures que toi pour créer de l'argent. Sen para yaratmak konusunda senden daha iyi olan entiteler için soru sor. De te contribuer pour créer de l'argent. Para yaratmak için sana katkı olmalarını talep et. Et ça fonctionne. Ve bu işe yarayacaktır. Et après, la question, c'est est-ce que tu es prête à le recevoir, tout ce qu'elles vont créer pour toi? Ve işte ondan sonraki asıl soru, onların senin için yaratacakları her şeyi acaba sen alıp kabul etmeye hazır mısın? Ben hazırım, onlar göndersin. Je suis prête, ils peuvent envoyer, elle a dit. Gerçek? Gerçek Hatun. Gerçek. Je suis pas très sûre là. Comment? J'ai dit ça n'a pas l'air très sûr. Çok emin değil misin gibi sanki Hatuncuğum de. Ya emin olamadım, alayım mı almayayım mı? Elle a justement dit je ne suis pas sûre si je dois recevoir ou non. Ok.
Et là, c'est vraiment détruire et décréer tout ce que tu as défini qui fait que ça t'empêche de recevoir ce que les entités t'amènent déjà. Peki o zaman işte tam burası sana entitilerin şu ana kadar zaten getirmiş oldukları şeyleri alıp kabul etmene izin vermeyen her yeri yıkıp yaratımını iptal etme zamanı. Evet. Vay. Ouais. Super. Harika. Donc on fait l'exercice. Teşekkür ediyorum. On en prend une autre question. Allez. Hadi bir soru daha alalım dedi o zaman Il y Burcucuğum. avait deux personnes là qui voulaient. Voilà, il y avait deux questions encore là. Une fois. Evet Burcu sıra sende. Birlikte yaşadığım insanların bedenlerinin kullanıldığını fark ediyorum ama bunun için ne yapabilirim diye soracaktım. Bu kişiler de annem ve babam. Ok. Elle dit que je perçois que les corps de mes parents sont utilisés par les entités. Je les perçois, mais ils ne croient pas aux entités. Donc, qu'est-ce que je peux faire? Pas grand-chose. Pek bir şey yapamazsın Burcucuğum dedi. Tu peux quand même déblayer les entités qui sont là et qui n'ont pas de relation avec tes parents. Il y en a déjà qui peuvent partir. Yine de orada olanları ve ebeveynlerinle bir ilişki içerisinde olmayan ve gidecek olanları temizleyebilirsin. Déblayer déjà celles qui sont dans la maison, par exemple. Evi temizleyebilirsin mesela. Ben bir de şey soracaktım. Yani bu hani anne babamın bedeni kullanıyorlar ya. Yani bu genelde benim iznime oluyor. Onu soracaktım. Yani anladım ben. Galiba evi temizleyeceğim. Sanırım benim üstüme derken onların üzerinden seninle mi uğraşıyorlar gibi demek istiyorsun. Aynen. Ok. Ce qu'elle perçoit en effet que les entités utilisent les corps de ses parents pour le mot n'arrive pas pour elle. Tu vois, elle utilise les corps de ses parents, mais le vrai effet, c'est sur elle. Pour aller jusqu'à elle. Oui, alors exactement. Peut-être qu'elles veulent être déblayées. Pose-leur la question. Qu'est-ce que vous désirez? Qu'est-ce que je peux faire pour vous? Est-ce que vous voulez contribuer, être déblayé ou communiquer? O zaman işte belki de bir şey yapabilirsin Burcu ve onlara soru sorabilirsin. Hani ne için buradasınız? Sizi temizlemem için mi yoksa benimle iletişime geçip bana bir şey vermek için mi diye ve o zaman temizlemeyi yapabilirsin dedi. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Harika bir katkı. En fait, ce qui est important pour moi, c'est de dire que les entités, elles sont beaucoup sont très chouettes. Chouette? Super. Ben size şunu söyleyebilirim ki entitilerin çoğu çok süperler aslında, çok tatlışlar. Elles sont comme les gens, donc il y en a des sympas, il y en a des moins sympas, etc. Mais la plupart du temps, elles vous veulent pas de mal. İnsanlar gibiler tıpkı. Yani sempatik olanları var, daha az sempatik olanları var ama nihayetinde hiçbiri sizin kötülüğünüzü istemiyor. Et c'est juste détruire et décréer ce point de vue qu'elles pourraient nous faire du mal ou nous vouloir du mal. Ve işte burada asıl yıkıp yaratımını iptal etmemiz gereken bakış açısı şu ki onların bizimle ilgili kötü niyetleri, kötü şeyler isteyebilecekleri. Parce que la grande partie, vraiment très grande partie des entités, si vous les honorez, si vous êtes avec elles comme avec quelqu'un, elles vont vraiment vous contribuer beaucoup. Ve gerçekten de şöyle bir şey var ki entitilerin çok büyük bir kısmı eğer siz onlara katkı olmak istiyorsanız tıpkı insanlar gibi onlar da bunu isteyip size orada katkı olmaya hazırlar. Et c'est juste qu'est-ce que ça changerait dans votre vie si vous partiez à partir de ce point de vue que les entités peuvent être une vraie contribution pour vous si vous le choisissez. Pardon. Ve eğer ki siz bu bakış açısından hareket ederseniz gerçekten o zaman buradan başlarsanız entitiler size çok büyük bir katkı olmaya başlayacaklar. Mükemmel. Takım arkadaşlığı için egzersiz verecekti. Evet, sonuna gelmeyi bekliyoruz sevgili İna. Biterken yapacaktık, şimdi yapacağız sanırım. Aylin, merhaba. Ben bir tane çok önemli bir şey sorabilir miyim küçücük?
Elle dit que j'ai une toute petite question qui est Allez. très importante. Oui, vas-y. Teşekkür ederim. Şimdi biraz önce kedim vardı yanımda. Bahçede yaşıyorum biliyorsun. Ve buraya gelen Tamam. J'ai un jardin et tout à l'heure j'étais mon chat avec moi. Evet. Bahçeye dışarıdan gelen bazen hayvanlar oluyor. Ben de kabul ediyorum kedi, köpek. Et il y a Ve bunların Bir dakika. Il y a d'autres animaux qui viennent dans le jardin, des chats et des chiens, et je les accepte. bunların beni görmeye gelen entite olarak atalar ya da geçmişten birileri olduğuyla ilgili bedenlenmiş hayvan olarak geldiğine inanıyorum. Et je crois que ce sont les entités, les ancêtres qui viennent du passé pour me voir en format d'animaux. Biraz önce entity temizliği yaparken hemen dışarı çıkmak istedi. Çünkü ben onlara gerçek siz kimsiniz diye sorduğumda hep kesiyorum, gitmelerini istemiyorum. Bir katkı almam gerektiğine inanıyorum. Quand on a fait le déblayage tout à l'heure, le chat s'est parti. Et elle dit que moi, quand je fais le déblayage moi-même, je ne les laisse pas en effet pour partir. Je fais le déblayage, mais je ne les laisse pas partir. Evet. Biraz önce de kucağımdayken, etrafımdayken tam entity temizliği sırasında dışarı kaçmak istedim. Miyavlayarak çıktı. Et quand on a fait le déblayage tout à l'heure, elle s'est partie en dehors. Elle a dit. Ouais. Yani bunu bana katkı için geldiyse bunu nasıl dönüştürebilirim? Hem benim ona hem onun bana katkı olması için ne yapabilirim? Donc, si ces animaux viennent comme des contributions, comme je le crois, comment je peux transformer ça en contributions? Si c'est déjà des contributions, pourquoi tu veux les transformer? Bu zaten bir katkıysa eğer onu neden dönüştürmek istiyorsun ki diye sordu. Katkıyı anlamam için ya da onu anlayabilmem ya da o farkındalık alabilmem gibi. Tam onu anlatamıyorum ama sadece bu bir sevgi alışverişi mi? Görmediğim başka neler var? Pour différencier si c'est la contribution, c'est juste c'est un lien d'amour, un lien d'intimité, ou c'est peut-être qu'il y a beaucoup plus que je ne suis pas conscient et je veux juste comprendre ce qui est cette contribution. Comprendre, c'est toujours compliqué avec les entités parce que il y a beaucoup de choses qui sont au-delà de ce qu'on peut comprendre. Anlamak entitelerle ilgili pek karmaşık olan bir konu. Çünkü bu anlayışın ötesinde olan bir konu dedi bir tancım. Et ce que tu pourrais faire, qui pourrait être chouette, qui pourrait être super, c'est de baisser tes barrières et de percevoir. Burada yapılacak olan en güzel şey senin o bütün bariyerleri indirmen ve kendine algılaman için izin vermen. Et de ne pas douter une seconde de tes perceptions qui sont les vraies perceptions. Et on entend les animaux maintenant. Arka planda bağırışıyorlar bu arada. Kazlar, şu anda kazlar bağırıyor. Ve bütün o bariyerleri indirip buna izin vermen ve algıladığın şeye de güvenmenden bahsetti bir tancım. Onlara ne algılıyorsan bir saniye bile ondan şüphe duyma. Çok teşekkür ederim. Bu güven olayında zaten şüphelerle çok yaşıyorum. Bu güzel oldu. Teşekkür ederim. Aylin çok güzeldi bu da. Hani katkı olduğun için. Çok teşekkür ediyorum Florencia'ya da. Elle remercie et elle dit que j'ai déjà des soucis de confiance en général. Donc détruis et décrée partout où tu doutes. Et les facteurs de doute. Şüphe duyduğun her yeri ve onunla ilgili tüm çeldirici implantları yıkıp yaratımını iptal et dedi Birtan. Et reconnais tes capacités. Ve kapasitelerin farkına var. Çok teşekkür ediyorum. Çok
Çok şükran duyuyorum. Sağ olun. Aylin teşekkür ederim. Marketa'ya da buradan selamlar. Çok sevindim sizi gördüğümü. Biz de. Görüşürüz buradayım. Elle remercie à Marketa et à moi. On était dans une classe de corps ensemble il y a quelques semaines. Donc, Super. ouais. Waouh. Super. Donc, on fait l'exercice. Ouais, C'est déjà une heure. Peut-être avant, on va dire qu'on voulait donner les dates des classes. Oui. Après, peut-être qu'ils n'auront plus envie d'écouter. Enfin, c'est pas qu'ils n'ont plus envie, mais ils seront comme ça. Evet. Şimdi sınıf bitirmeden önce size sınıfların tarihlerinden bahsedelim istedik arkadaşlar. Çünkü dedi ki egzersizi yaptıktan sonra herkes yamulacak. O yüzden yamulmadan, herkesin beyni yanmadan 2 tane sınıf var. Bir tanesi bu pazar günü ayın 29'unda A'dan Z'ye mekan temizliği. Donc j'ai déjà dit qu'on est une classe le 29 pour le déblayage des maisons. Oui, avec le tchèque et les français. Çekçe ve Fransızca olacak ve ben de Türkçe'ye çeviriyor olacağım. Katılmayı isterseniz. Et les Slovaques aussi. Et les Slovaques. Ve Slovaklar da varmış. Est-ce que ce serait facile pour toi, Marketa, de mettre le lien pour le si. Oui, je vais le mettre ici dans le chat. Merci. Il va falloir qu'on le crée. Il va falloir qu'on le crée pour qu'il puisse s'inscrire, mais on va s'en occuper. Okay, donc on laisse tomber. Sonrasında ben sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Et il y a une question à propos de la classe. Est-ce qu'on peut utiliser pour toutes les espaces, pas seulement la maison? Oui, c'est tous les espaces. Les jardins, les maisons, les appartements, la terre, enfin tous les espaces. Ve Gökmen bir soru sormuş. Her mekana uygulayabilir miyiz bu temizliği diye. Harika bir soru. Evet dedi. Her yere uygulayabiliriz. Bahçenize, evinize, apartmanınıza, şehrinize her yere uygulayabilirsiniz. On va reprendre on va utiliser les formules de déblayage, mais autrement, et faire beaucoup de déblayage que vous pourrez réutiliser aussi pour tous vos espaces. Ve bütün o mekanları, o alanları temizlemeniz için farklı şekillerde kullanacağız temizleme cümlelerini o sınıf boyunca tekrar ve tekrar ve siz sonra onlara sahip olarak kendinizde tekrar istediğiniz yerde bunları yeniden temizlemek için kullanabileceksiniz. Et c'est aussi une intro qui peut fonctionner si après vous voulez faire une classe entité en présentiel. Ve bu sınıf pazar akşamki sınıf arkadaşlar bir intro sınıfı olarak geçiyor. Bu ne demek? Bu sınıfı aldıktan sonra bir entitelerle konuşmak tam sınıfına, bütün bir sınıfa yani uzun sınıfa katılabilirsiniz demek. Et donc après la classe entité qui est online, qui est sur 8, donc dont l'intro comprise et qui dure 8 séances de 2 heures. Voilà. Ve sonrasında da entitelerle konuşmak sınıfı olacak. O tam ana sınıfı olacak. 8 akşamda gerçekleşecek. Ve le intro est inclus? Oui, c'est tout ça fait tout ensemble. Il n'y a pas besoin d'avoir fait une intro avant. Ve hani bu intro ile aynı pakette de satın alabilirsiniz bunu. Yani onu satın aldığınızda introda ona dahil diyeyim sınıfa. Ve 8 akşamda olacak online olarak ve c'est aussi en classe, en personne, n'est-ce pas? On peut aller chez Marketa et ils peuvent joindre. Peut-être. Je ne sais pas. J'ai perçu quelque chose comme ça quand on en parlait aujourd'hui. Peut-être qu'ils peuvent se faire un truc comme ça. Oui, ça peut, bien sûr. Okay. Ve bu sınıfta çevrim içi arkadaşlar ama İstanbul'da olanlar için belki başka bir sürpriz olabilir. Voilà. Ok. Et il demande les prix. Şöyle ki arkadaşlar %60. 60, on a dit quoi? 88, je crois. 88, oui. 88, oui. 88 l'intro et je crois 630 comme ça. Presque, ouais. Je l'ai marqué. 660, c'était, je pense. C'était 620, ce que j'ai vu dans la conversation. 630. 30. Et il y a c'est 8 appels, c'est ça? Il y a l'intro inclus aussi. Et 8 appels, ouais. Oui. Ouais.
Ve yani şöyle arkadaşlar, sadece temizlik, yani mekan temizliği ile ilgili olan pazar akşamki sınıf alırsanız 165 olarak Türkiye fiyatı 88 euro. Eğer ana sınıfı satın alırsanız ki ona intro dahil, yani intro dahil olarak 8 akşam, onun fiyatı da 630 euro şu andaki kurda. Par contre, il y a les bars qui sont un prérequis pour la classe entité. Les bases. Pas intro. l'intro, 16 bars, ouais. Ve sınıf içinde intro için, pour intro. Non. Pour intro. Intro için değil ama ana sınıf için bars ön koşulu var. Bu arada bunu da belirtmiş olalım ve ödeme ile ilgili kolaylıklarımız olacak arkadaşlar. Şu ana kadar hiç yapılmamış olan, onun için benimle iletişime geçebilirsiniz. J'ai aussi partagé qu'on a des facilitations de paiement qu'ils peuvent communiquer avec moi à propos de cela. Voilà. OK. On y va pour un petit exercice pour finir la soirée? Et aussi, j'aurais mentionné que la traduction va être simultanée, pas comme ça. Evet, yani markete hatırlatmamı istedi ki o sınıf boyunca biz simultane yapıyor olacağız tercüme arkadaşlar. Yani bu şekilde ardıl arkasından gelen bir tercüme olmayacak. Eş zamanlı tercüme yapıyor olacağız o sınıfta. Et on appelle Florence Augier chez nous en République tchèque comme un bulldozer gentil. Ve diyor ki Çek Cumhuriyeti'nde bizim Florence'a verdiğimiz lakap nazik buldozer. Buradan artık siz nasıl bir fasilitasyon algılarsanız. Elle nettoie tout. Her şeyi temizliyor dedi markete, her şeyi. Wow. Oui, j'ai vu beaucoup de gens qui étaient déjà perdus quand on faisait le déblayage tout à l'heure. Ve az önce zaten temizliği yaparken de dedim ki bir sürü kişi zaten kendinden geçti, gitti esnemekten. Buradan Mais ça c'est bien. Ça c'est bien parce qu'il y a plus de cerveau. Super vite. Ve bu çok iyi bir şey diyor markete, çünkü hemen beyin devreden çıkmış oluyor, hızlıca çalışıyor. Ouais. Merci. Donc on fait l'exercice. Super. Super réputation. Harika ün salmışım dedi bu arada. Allez, on fait l'exercice. Haydi egzersizimizi yapalım. OK. Alors, installez-vous bien. Yerleşin olduğunuz yere rahatça. Sortez de vos pensées. Düşüncelerinizden çıkın. Pensez plus à ce qu'on est, pensez plus à ce qu'on a dit, pensez pas à ce qui va se passer après. Nerede olduğumuzu, şimdiye kadar ne söylendiğini ve bundan sonra ne olacağını düşünmeyin artık. Baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Baissez vos barrières autour de vous. Tüm çevrenizdeki bariyerleri indirin. Baissez vos barrières à l'intérieur de votre corps. Bedeninizin içindeki bariyerleri de indirin. Baissez toutes les barrières de votre perception. Algınızdaki tüm o bariyerleri de indirin. Baissez toutes les barrières de vos points de vue sur les entités. Entitelerle ilgili bakış açılarınızdaki tüm o bariyerleri de indirin. Et juste pour cet exercice, Ve tam bu egzersiz için sadece c'est toutes les barrières qui vous font croire que vous êtes en danger. sizin tehlikede olduğunuzu size düşündürecek olan o bariyerleri de indirin. Vous êtes totalement en sécurité. Tümüyle güven içindesiniz. Vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Et on va demander à toutes les entités qui pourraient être près de vous de partir, sauf votre équipe. Ve etrafınızda takım arkadaşlarınız hariç bulunan tüm entitelerden şimdi gitmelerini talep edin. Maintenant, baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Et vous allez demander à votre équipe de se rapprocher de vous. Ve takım arkadaşlarınızdan size yaklaşmalarını isteyin. Et là, baissez vos barrières et percevez Ve bariyerlerinizi indirin, algılayın. l'énergie qui est peut-être en train de changer autour de vous. Belki de etrafınızda değişmekte olan o enerjiyi algılayın.
Baissez vos barrières et laissez-les s'approcher si vous avez envie encore plus. Vous ne risquez rien. Ve bariyerlerinizi indirin ve eğer istiyorsanız onların size daha fazla yaklaşmalarına izin verin. Hiçbir risk yok ortada. C'est votre équipe, ils sont là que pour vous depuis des vies et des vies. Onlar sizin takım arkadaşlarınız ve yaşamlar boyunca sizinle beraberdiler. Baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Et pour ceux qui veulent, demandez-leur de venir encore plus près et même de vous toucher. Ve isteyenler varsa aranızda size daha da yaklaşmalarını talep edin onlardan ve hatta gelip size dokunmalarını. Et baissez vos barrières, augmentez vos perceptions. Ve bariyerlerinizi indirip algınızı açın. Et permettez-vous Ve de prendre contact Ve izin verin avec, kendinize onlarla temasa geçmek için. avec cette équipe qui est là pour vous. Sizin için orada olan o ekiple Percevez la bienveillance de ces entités, de cette équipe. onların sizin yanınızdaki varlıklarını, iyi niyetlerini hissedin. Baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Demandez-leur de vous montrer quelle contribution ils peuvent être. Onlardan, onların size nasıl katkı olacaklarını göstermelerini isteyin. Demandez-leur d'augmenter leur énergie pour que vous puissiez les percevoir plus fort. Siz onları daha iyi algılayabilirsiniz diye enerjilerini yükseltmelerini isteyin onlardan. Baissez vos barrières et demandez à tout votre corps de les percevoir. Bariyerlerinizi indirin ve bedeninize onları algılaması için talepte bulunun. Laissez votre corps les percevoir. Ve izin verin bedeninizin algılamasına. Et percevez les changements dans votre corps, percevez l'énergie qui est là. Ve bedeninizdeki değişimleri fark edin, algılayın ve orada etrafınızda değişen enerjiyi de. Et expansez votre énergie dans cette énergie. Ve Demandez à l'air, dessous, à gauche, à droite, pardon. Ve kendi enerjinizi o enerjinin içine doğru genişletin. Her yöne, öne, arkaya, yukarıya, aşağı. Le plus loin possible. Mümkün olan en uzak noktaya kadar. En restant concentré sur cette énergie de votre équipe qui est là, à l'intérieur de vous, à l'extérieur de vous. Ve içinizde olan ve dışınızda olan o takım arkadaşlarınızın enerjisine konsantre olarak yapın bunu. Baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Et recevez toute la contribution de votre équipe. Ve ekibinizin tüm katkısını alıp kabul edin. Profitez de ce moment, profitez de cette énergie. Ve şu anki enerjiden, şu andan faydalanın. Reconnaissez cette énergie que vous pourrez retrouver quand elle arrivera. Ve fark edin ki bu enerji açığa çıktığında siz onu fark edebilirsiniz, alıp kabul edebilirsiniz. Baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Encore une fois, restez baigné dans cette énergie. Profitez de cette énergie. Ve bir kere daha bu enerjiyle yıkanmaya ve o enerjinin tadını çıkarmak için kendinize izin verin. Demandez à votre équipe de vous faire des câlins, s'ils veulent. Ve eğer isterseniz takım arkadaşlarınızın size hafifçe okşaması için izin verin. Bunu talep edin onlardan. Et laissez-les rester près de vous et être là avec vous. Ve onları orada sizin yanınızda sizinle birlikte kalmaları için onlara izin verin. Baissez vos barrières. Bariyerlerinizi indirin. Percevez comment vous vous sentez. Ve kendinizi nasıl hissettiğinizi algılayın şimdi. Cette énergie. Bu enerjinin
yarattıklarını. Remerciez vos coéquipiers. Ve o takım arkadaşlarınıza teşekkür edin şimdi. Et demandez-leur de vous rappeler, de leur demander quand vous le souhaitez. Ve siz ne zaman arzu ederseniz kendilerini size hatırlatmalarını talep edin onlardan. Et maintenant, vous pouvez bouger un petit peu ou vous endormir ou rester comme ça avec vos coéquipiers comme vous l'entendez. Ve şimdi isterseniz onlarla takılabilirsiniz veya biraz uzanabilirsiniz veya keyifli bir uykuya dalabilirsiniz isterseniz. Je Wow, vous remercie d'avoir fait cet exercice avec nous. bu egzersize bizimle birlikte katıldığınız, yaptığınız için hepinize çok teşekkürler. C'était super. Merci. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Varlığına şükran. Senin de onun da. Çok teşekkür ederim ben de. Teşekkürler, muhteşem. Çok Varlığına teşekkürler. şükran. Teşekkür ederiz. Aylin Hanım, Florence. Aylin Hanım, küçük bir Teşekkürler. şey sorabilir miyim? Est-ce qu'on peut avoir une question? On a une question. Si c'est une question et pas un texte de 10 km avec une question, oui. Une question, mais que la question parce que il va falloir que j'y aille après. Metrelerce uzamayacak olan kısa bir soruysa alabiliriz sevgili İnal. Çünkü Evet. herkes zaten koptu Çok şu anda. çok kısa, çok güzeldi, çok mutluydum ama ağladım. Ah, elle dit que c'était super, j'étais très heureux mais j'ai pleuré. Oh, cool. Harika. Est-ce que c'est que tu as lâché quelque chose? Acaba sen bir şeyleri serbest bırakmış olabilir Ou est-ce que misin? tu as perçu de la gratitude et de la bienveillance? Yoksa sen ortada olan o şükranı mı acaba fark ettin? Olabilir, teşekkür ederim. Peut-être, elle a dit. La bienveillance et la gratitude qu'on peut ressentir avec notre équipe est souvent tellement grande, ça nous fait pleurer. Oradaki şükran o kadar büyüktür ki çoğu zaman o takım arkadaşlarıyla karşılıklı hissettiğimiz ve onların varlığıyla hissettiğimiz şey bizi ağlatabilir bile dedi. Çok Mersi. teşekkür Çok- ederim. Çok teşekkür ederim katkına Çok güzel bir Aylin'cim. akşamdı. Çok güzel bir akşamdı. Biz teşekkür Nasıl bu ederiz. kadar şanslı oldum? Ce sont des Çok remerciements en ce moment. teşekkürler. Ok, merci beaucoup. Çok teşekkürler diyor arkadaşlar. O da sınıflarla ilgili iletişime geçebilirsiniz. Burada bunları yarattıysak orada kim bilir neleri yaratıyor oluruz. Pazar akşamı ilk sınıf. Geri kalan detaylar için benimle iletişime geçebilirsiniz. Bon, j'ai parlé aussi des classes, qu'on peut communiquer avec nous pour les classes. Et merci beaucoup. Vraiment, c'est 1h15 qu'on a fait à peu près une classe, en effet. Neredeyse bir sınıf yaptık arkadaşlar. 1 saat 15 dakika süren. O yüzden ben de teşekkür ettim. Sizlere de çok teşekkürler. Et à bientôt. Et merci Aline d'avoir organisé ça. Merci à Marquette. Je vous adore et merci. Merci les filles. C'était super, beaucoup. merci. Et j'espère qu'à bientôt. Et je ne sais pas si on a donné cette information, mais on peut payer aussi plusieurs fois la classe. Oui, elle a Ouais, dit. ok, Oui, très bien. ouais. Merci, c'était génial, c'était incroyable. Merci. Merci les filles. À Onlar da tout le teşekkür monde. ediyorlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bye. Merci pour votre belle énergie et vos questions. Sorularınız ve güzel enerjiniz için de teşekkür etti arkadaşlar. Çok teşekkürler. Ciao. Bye bye. İyi akşamlar.